Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Хуссар Ирыстойнаг делегацийы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хайад райста Абхазы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы кӕронбӕттӕн пленарон рабадты дӕр. Пленарон рабадт официалон ӕгъдауӕй сӕхгӕдта форум. Рабадты раныхас кодтой Абхазы президент Бадра Гунба ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн хицауадон къамисы ӕмсӕрдӕрттӕ бафыстой инвестицион проекттӕ льготон кредиттӕ дӕттыны фӕтк чи бӕрӕг кӕны, ахӕм документ. Уый бафыст ӕрцыд Абхазы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕзуаты Сухумы. Программӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн 2006 2030 азтӕн Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Бадзырдыл сӕ къухтӕ бафыстой Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй хицауады сӕрдар хӕдивӕг Александр Новак, Хуссар Ирыстойнаг фарсӕй хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат. Льготон кредиттӕ дӕттыны ног механизм арӕзт у Хуссар Ирыстоны ӕввахс фондзазмӕ хӕрзвадат инвестицион климат саразыны нысанӕн, амалиуӕгадон хъӕппӕристӕн ӕххуыс кӕнынӕн ӕмӕ республикӕйы экономикӕйы сӕйрагдӕр къабӕзты рӕзтӕн. От российской стороны решение подписывает заместитель председателя правительства Российской Федерации Новак Александр Валентинович. От юго-осетинской стороны решение подписывает премьер-министр Республики Южная Осетия Татарь Замлад Нурбатович. Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйон комитетты сӕрдӕрттӕ Цуциты Александр ӕмӕ Отар Хеция бафыстой ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд. Мадзал уагъд ӕрцыд Абхазы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы рӕстӕджы. Документы нысан у дыууӕ бӕстӕйы хсӕн таможнӕйы органты практикон ӕмархайд рӕзын кӕнын, стӕй та таможнӕйы куысты эффективондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет Абхазы фӕсивӕд ӕмӕ спорты паддзахадон комитетимӕ та бафыстой ӕмгуыстады фӕдыл меморандум. Меморандумыл сӕ къухтӕ бафыстой Абхазы хицауады сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ паддзахадон комитеты сӕрдар Тарас Хагба ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕнгӕс комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Баныхасгонд ӕрцыд иумиаг форумтӕ, семинартӕ, ахуырадон сесситӕ, фӕсивӕдон ахуырадон лагертӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ ауадзын. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Цхинвалы ӕнтыстджынӕй ацыд спектакль «Мӕ усы мады» премьерӕ. Комедийы ӕвдыст цӕуы ӕнусон тох. Ахсджиагдӕр цы у, материалон хӕрзиуджытӕ ӕви адӕймагон ӕргъадтӕ? Спектакль стыр тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Паддзахадон драмон театры сценӕ стыр ӕнтыстимӕ ӕвдыст ӕрцыд театр уарзджытӕн иууыл уарзондӕр комедион спектакльтӕй сӕ иу «Мӕ усы мады» премьерӕ. Хуындӕм ӕрцыдысты культурӕйы министр Мамиты Григорий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Спектакль ӕвӕрд у зынгӕ ирон драматург Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Йе вӕрӕг режиссер Джелыты Хъазбег. Сӕйраг рольтӕ ӕххӕст кӕнынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Джиоты Альма ӕмӕ Карсанты Гурам. Афтӕ ма ӕрыгон артисттӕ Тедеты Денис ӕмӕ Чехойты Заринӕ. Ӕз артист Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры нӕдӕр адӕмон, нӕдӕр Артист, артист, уӕдӕ! Пьесӕйы сюжет ӕнӕхъӕнӕй дӕр ист у цардӕй. Ӕвдыст дзы цӕуынц уарзондзинад ӕмӕ адӕймаджы бӕллицты темӕтӕ, бинонты кӕрӕдзийыл бастдзинад, афтӕ ма нын ӕхсӕнад цы стереотиптӕ уырнын кӕны, уыдон. Сценӕмӕкӕсджыты размӕ хаст ӕрцыдысты ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты хсӕн сывзӕргӕ проблемӕтӕ, стӕй ахӕм ӕхсӕнад, цыран адӕймаджы монон ӕмӕ моралон миниуджытӕ ивд цӕуынц материалонтӕй. Пьесӕ ӕвзӕрын кӕны фарст, царды ахсджиагдӕр цы у, ӕхца ӕви уарзондзинад. Спектаклы нысан у ирондзинад ӕмӕ карз юморы руаджы ахсджиаг социалон фарстытӕ раразмӕ кӕнын. Эрӕды мӕнӕн амоныс, иугӕр бӕрнон бынатмӕ бахаудтӕ, уӕд дӕ цӕрӕнбонты фӕраппар-баппар кӕндзынӕ. Ӕмӕ дӕ сӕрыгонд ӕстӕр пенсимӕ кадимӕ арвитдзысты. Режиссер Джелыты Хъазбег бахаста ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтӕ спектакльмӕ. Уымӕ гӕсгӕ рауад цардхъом ӕмӕ динамикон. Джиоты Альмӕ артистизм куыд ӕрвылхатт, афтӕ ныр дӕр уыд ирд ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ. Зӕгъӕн ис, артисткӕ ӕрттывта сценӕйыл. Спектаклы алы эпизод дӕр ӕвзарын кодта сценӕмӕкӕсджытӕм цин ӕмӕ худты ӕнкъарӕнтӕ. Театры ӕрыгон артисткӕ Чехойты Заринӕ сӕххӕстгонд роль Заремӕ ӕвзарын кодта ӕцӕг тыхстдзинад чызджы хъысмӕты тыххӕй. Йӕ партнер ӕрыгон артист Тедеты Денис сӕххӕст кодта Эльбрус ӕмӕ Марфа Петровнайы фӕлгонцтӕ. Уыдоны стыр ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодтой залы бадджытӕм. Уӕлдай тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты сӕ зарджытӕ ӕмӕ кафт. Стӕй уыцы образ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыдис ӕй репетицигод кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ихуӕдтӕн бакӕсой мӕ саразой, уый уый гӕнӕн нӕй, ма ууыл дӕр кусын хъуыди. Ацы спектакль ма йӕ курдиат райхъал ноджыдӕр иу артист Карсанты Гурамӕн. Йӕ алы рахызт дӕр сценӕмӕ залы бадджытӕ ӕфтыдта дисы. Ӕнӕлӕугӕ къухӕмдзӕгъд сывзӕрын кодта, Мияги композициимӕ цы кафт акодта, уый. Спектаклы ацы скъуыддзаг ныридӕгӕн дӕр сси тынг популярон ӕмӕ апарахат социалон хызӕгты. Кӕд комеди уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ комеди зондджындӕр ӕмбӕлы ӕмӕ спектакль дӕр зиде дӕм кӕсӕм уо праздник мӕнӕ бӕрӕгбон сӕгӕдӕс ӕмӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд були комеди уой ке зӕгъӕн ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ дӕ уд дӕр радтай исты дӕр исты дӕр исты никӕмӕ хо рахуыста сценӕмӕ хъуамӕ саразай бӕрӕгбон ныфсмӕ имӕ рацыди сӕ бон бӕрӕгбон. Банысан кӕнын хъӕуы спектаклы нывгӕнӕг Санахъоты Мадинӕ ӕмӕ дарӕсы нывгӕнӕг Коцты Татьяна егъау бакӕнгӕ куыст, афтӕ ма Мырон ӕмӕ рухсы режиссерты куыст дӕр. Уӕлдай раппӕлинаг сты кӕфтыты ӕвӕрӕг Чилӕхсаты Георгий ӕмӕ вокалы ахуыргӕнӕг Мадина Петросяны архайд. Спектаклы фӕуды сценӕмӕкӕсджыты къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта дзӕвгар рӕстӕг. Удивлен, поражен во всех смыслах. Оцениваю ее на очень высоком уровне, как с профессиональной, с театральной точки зрения, с позиции актеров, режиссера, задумки и сочетания юмора и особенностей национальной культуры. Концовка была просто потрясающая, взрывная и просто бомбезная. Рекомендую эту постановку для просмотра как всем местным жителям, так и гостям. Культурӕйы министр Мамиты Григорийы номӕй артисттӕн балӕвар кодтой дидинтӕ. Мӕ уыцы мад ӕнтыстджынӕй ӕвдыст ӕрцыд бирӕ театрты сценӕйыл. Ног премьерӕ куыд равдыста, афтӕмӕй кӕд ӕмӕ пьесӕ фыст ӕрцыд 1969 азы, уӕддӕр нырма дӕр уарзон у сценӕмӕкӕсджытӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры дӕр спектакльмӕ билеттӕ уӕй ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны презентаци уыд зындгонд ӕфсӕддон Бигъаты Никъалайы тыххӕй фыст чиныг. Чиныджы тыххӕй дзургӕ историон зонӕдты доктор Гӕгкоты Руслан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ирон ӕфсӕддонтӕ сӕрмагонд бынат ахсынц Уӕрӕсейы хӕстон азфыссынады. Ацӕугӕ къуыри Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд Бигъаты Никъолайы фырт мысинӕгтӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ирӕттӕ Уӕрӕсейы хӕстон кады ӕнусты фӕлгӕтты. Чиныгмӕ хуыры рацыд уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады разамынады сӕрдар, фонд Фыдыбӕстӕйы историйы директор, историон зонӕдты доктор Гӕгкоты Русланы зонадон редакцийӕ. Чиныг бацӕттӕ кӕныныл ма бакуыстой историктӕ Феликс Киреев ӕмӕ Юрий Пыльцин. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты булкъон Бигъаты Никъола Алыксандры фырты мысинӕгтӕ. Уыдон ахъаз фесты Октябры революцийы ӕмӕ мидхӕсты азты Уӕрӕсейы ӕфсӕддон кады истори бахъахъхъӕнынӕн. Гӕгкоты Руслан банысан кодта, зӕгъгӕ, Бигъаты Никъола уыд ахӕм хъуыдыйыл хӕст, зӕгъгӕ, Ирыстоны адӕммӕ дӕр, куыд Кавказы ӕппӕт адӕмтӕм, афтӕ рухс фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы сконды. Он говорил на протяжении всей своей жизни о том, что у народов Кавказа, как северного, так и вообще всего Кавказа, без России нет будущего, что только в в союзе с русским народом, только в рамках русского государства их ждет достойное будущее. Ирыстон Уӕрӕсейы скондмӕ куы бацыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ ирон ӕфсӕддонтӕ ӕхсарджын хӕстонтӕ уыдысты Уырысы ӕфсады, уый фӕстӕ Сырх ӕмӕ Советон ӕфсады рӕнхъыты. Ныр дӕр та дарддӕр кӕнынц сӕ фыдӕлты кадджын ӕгъдӕуттӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы, банысан кодта Гӕгкоты Руслан. С тех пор, как Осетия вошла в состав России, осетинские войны всегда были заметны в рядах сначала русской армии, потом Красной армии, Советской армии. И сейчас, когда идет специальная военная операция, мы видим немало героев, выходцев из Осетии, которые отстаивают нашу территориальную целостность и совершают те подвиги, которые по праву осетинский народ может гордиться. Гӕгкоты Руслан у историк, Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Уӕрӕсейы историйы институты ӕфсӕддон историйы центры раззагон зонадон кусӕг, Уӕрӕсейы ахуырады академийы уӕнг, уацхӕссӕг. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Поэт ӕмӕ фыссӕг Дзугаты Георгийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл дзырд цыд Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Бакастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ, афтӕ ма ӕххӕстгонд ӕрцыдысты поэты фыст ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ. Цхинвалы Анахарсисы номыл сӕйраг библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зынгӕ поэт ӕмӕ фыссӕг Дзугаты Георгийы мысӕн изӕр. Ардӕм ӕрбамбырд сты поэты хиуӕттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, зонадон къабазы кусджытӕ, стӕй йе сфӕлдыстадӕн аргъгӕнджытӕ. Дзугаты Георгийы сфӕлдыстады фӕдыл культурон мадзалы хайадисджытӕ мысыдысты зынгӕ поэты царды фӕндаг, дзырдтой йе стыр куыстытыл, йӕ лӕгдзинӕдтыл. Уе ппӕт дӕр ӕцӕгмӕ бирӕ фӕцӕрут, цалынмӕ Ирыстоны ирон ныхас хъуыса, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕртӕ ахуыр кӕндзысты Дзугаты Георгийы сфӕлдыстад. Къухы ӕнгуылдзтыл ранымайӕн ис, ӕмӕ сфӕлдыстадон кусӕг, уӕлдайдӕр та фыссӕг, цалынмӕ сӕргас вӕййы, уӕдмӕ йын ничидӕр цырт сӕвӕры, ничидӕр ын йе сфӕлдыстадыл зарджытӕ снывӕнды, фӕлӕ Дзугаты Георгий сӕрыгас уыди, афтӕмӕй йын дисӕн фӕхастой Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмӕ сын снывӕзтой зарджытӕ. Абон дӕр фехъусӕн ис, Балытала Евгений рафтыдта. Уымӕн автор уыди Дзугаты Георгий. Сфӕлдыстадон изӕры зӕлыдысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Дзугаты Георгий иу рӕстӕджы йе сфӕлдыстады уарзт ирдӕй куыд ӕвдыста, афтӕ ӕвдыста райгуырӕн бӕстӕмӕ зӕрдӕйы ӕгӕрон уарзт дӕр. Мӕ ахсджиаг, мӕ сӕрибар хӕхбӕстӕ, Ныййарӕгау лӕггад кӕнут мӕнӕн. Уӕ буц рӕвдыд, уӕ судзгӕ уарзт, уӕ хӕрзтӕ Цӕрӕнбонтӕм мӕ таг сты мӕнӕн. Хуыцъейы хъӕуӕй музыкалон къорд аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Геннадиимӕ сыххӕст кодтой зынгӕ поэты ӕмдзӕвгӕтыл нывӕзт зарджытӕ. Йӕ поэзийӕн ын радтой ног мелодион зӕлынад ӕмӕ равдыстой йӕ курдиаты бирӕвӕрсыгдзинад. Ацы изӕры хайадисджытӕй бирӕтӕ зыдтой Георгийы лӕгӕй-лӕгмӕ, уыдоны хсӕн Наниты Асиат. Уый ӕрдзырдта поэты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ. Асиаты ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзугаты Георгий уыд тынг уазӕгуарзон ӕмӕ зондамонӕг. Ӕрдзырдта йӕ миддуне ӕмӕ йе сфӕлдыстадон фӕндагыл. Чифӕнды ма уай, академик уай, хорз кусӕг уай, зарӕггӕнӕг уай, чифӕнды дӕр, алчидӕр хъуамӕ нырма уа адӕймаг. Дзугаты Георгий уыди иуыл сыгъдӕгдӕр, иуыл рӕсугъддӕр ирон лӕг алы хъуыддаджы дӕр. Уый уӕды рӕстӕджы дӕр диссагмӕ фӕкасти, уӕды рӕстӕджы дӕр Ирыстоны хӕзнаты хӕзнайыл нымадта мадӕлон ӕвзаг. Уӕддӕр судзаг фарст уыди, абон куыд у, афтӕ. Уый алы жанры дӕр, алы жанры дӕр йӕ куыст бакодта, алы жанры дӕр. Ацы мадзал уыд ахсджиаг цау поэты рухс ном бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстад фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнынӕн ахъаз. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Къуайсайы цӕрджытӕ сӕ аивадимӕ базонгӕ кодтой президенты цур ирон национ зарӕджы паддзахадон хоры артисттӕ. Концертон программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ӕнудӕс номыры. Мадзал уагъд ӕрцыд хоры сырӕзтыл дыууын азы сӕххӕсты цытӕн. Къуайсайы культурӕйы хӕдзарӕй хъуысыдысты ирон фольклорон зарджыты мелодитӕ. Ардӕм фӕуазӕг ис Хуссар Ирыстоны президенты цур ирон национ зарджыты паддзахады хор. Мадзал уагъд ӕрцыд зындгонд ансамблы дыууын азы юбилейы сырӕзты цытӕн. Уый хуымӕтӕджы концерт нӕ уыд. Ансамбль адӕмы размӕ рахаста иууыл зынгӕдӕр композицитӕ. Изӕр сси ирон музыкалон фольклоры ӕцӕг бӕрӕгбон. Сценӕмӕ рахызтысты хоры куыд хистӕр, афтӕ кӕстӕр кары зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ӕвдыст ӕрцыд ансамблы сӕйраг нысан – традициты ӕнӕфӕцудгӕдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕсныйад адӕттын. Хор сыххӕст кодта ӕнудӕс музыкалон уацмысы, уыцы нымӕцы адӕмон фольклоры шедевртӕ ӕмӕ зындгонд оригиналон уацмыстӕ. Къуайсайы цӕрджытӕ артистты алы рахастыл дӕр ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдӕй. Концерт сын ныууагъта ирд ӕмӕ цины тӕлмӕнтӕ. Райгондӕй баззадыстӕм ас изӕрӕй, уый тыххӕй ма Къуыдаргомӕй, адӕмон зарӕг Къуыдаргомӕй рӕзтис, йӕхӕдӕг дӕр ӕй зонд ардыгӕй Къуайсайӕ культурӕйы хӕдзарӕй бирӕ зарӕггӕнджытӕ ма бирӕ ӕнтыстджын адӕм, творческий адӕм фӕцыдис, ма уарзӕм ахӕм концерттӕ. Ма тынг зӕрдиагӕй ӕрбацыдыстӕм, стыр бузныг уын, ноджыдӕр нӕм саут арӕхдӕр. Козаты Залик фӕндзай азы дӕргъы цӕгъды гуымсӕгыл, зарыд фольклоры хоры дӕр. Уымӕн тынг ӕхсызгон уыд, ахӕм диссаджы уазджытӕ кӕй уыд йӕ райгуырӕн Къуайсайы, уый. Къуайсайы схъомыл дӕн, базар уыдтӕн. Мӕ уыди тынг хорз ацы концерт. Ну, удовольствие райстон сагдзӕрдтытӕ уыдысты, натуралон ирон зарджытӕ. Молодцы вообще, я рад очень. Ну. Хоры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Къӕбысты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, Къуайсайы сӕ фыццаг юбилейон концерт ауадзын хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Стыр бузныг зӕгъын фыццаджыдӕр Къуайсайы цӕрджытӕн, тынг дзӕбӕх нӕ райстой, тынг хъӕлдзӕг атмосферӕ уыдис абоны боны концерты мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ район такси самадачкӕн Къуайса фылдӕр ӕмбарынчы ӕмӕ уарзынчы ирон зарӕгӕн стыр кад ын кӕнын. Стыр бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ хицауадӕн, фӕкастысты нӕм транспортӕй, цӕмӕй нӕ дыууӕ хор дӕр, кӕстӕр хор дӕр ӕмӕ стыр хор дӕр ӕрбакӕнӕм ардӕм ӕмӕ сын уисытӕн стыр бузныг. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ахӕм зарджытӕ, куыд Балцы зарӕг, Ирӕй-Ирмӕ, Хъуыбады, Сырдоны къуплеттӕ, Къӕдзӕхы зарӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Программӕйы уыдысты адӕмон артист Хаситы Сосланы солон зарджытӕ ӕмӕ Дзауы зарӕггӕнджыты къорды ралӕуд. Зарджытӕ дыууӕ ӕмбал ӕмӕ хъӕлдзӕг зарӕгимӕ. Концерты уыди 19 зарӕгы, уыдонӕй ӕвддӕс уыдысты мах, ма фылдӕр уыдысты героикон адӕмон зарджытӕ, ирон зарджытӕ, фӕлӕ ма афтӕмӕй дӕр иу абхазаг зарӕг равдыстам. Мӕхӕдӕг фыццаг уыдтӕн Къуайсайы, никуы уыдтӕн ам. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг сабыр, сабыр бынат у. Тынг хорз найстой. Уый хъал нӕ уыдтӕн рӕстӕги. Изӕр ахицӕн ис патриотикон зарджытӕй Дидинкал Цхинвал ӕмӕ Мӕ уарзон Ирыстон. Хоры раз ӕвӕрд ис бирӕ хӕстӕ ӕввахс рӕстӕгмӕ. Сӕ нымӕцы Цӕгат Ирыстоны Вахтанговы хӕдзары уагъдцӕуӕг концерты хайад райсын ӕмӕ апрелы кӕрон та Мӕскуымӕ Куадзӕны фестивалмӕ ацӕуын. Уым фӕнд кӕнынц цыппар солон концерт раттын ирон ӕвзагыл. Четхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой республикӕйы гимнасткӕтӕ. Турнир «Грация Олимпа» уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр. Спорткомплекс Олимп-ы уагъд ӕрцыд традицион турнир гимнастикӕйӕ «Грация Олимпа» зӕгъгӕ ахӕм номимӕ. Ацы спортивон бӕрӕгбон цӕттӕ кодтой ӕхсӕнадӕмон сылгоймӕгты бон стӕм мардимӕ. Фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ цалдӕр хатт аргъӕвтой. Сегодня мы проводим турнир «Грация Олимпа». Это наш традиционный турнир. И мы его стараемся проводить красочно. И дети готовятся, родители готовятся с подарками, с ожиданиями со своими тоже на хороший результат. И тренеры тоже. Мы любим этот турнир, мы его проводим каждый год. Тренертӕ ӕмӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕйӕ мартъийы мӕйы сӕ бон ауадзын нӕ бацис, уымӕн ӕмӕ бирӕ хӕттыты истой хайад ерыстӕ ӕмӕ турнирты республикӕйӕн ӕддейӕ. В этом году отделение художественной гимнастики выезжали в Ставрополь на турнир. Привезли очень много золотых медалей и победных мест. Другая команда выезжала на как раз турнир, посвященный Дню 8 марта, в Эльхотово выезжали. Эстетическая гимнастика в этом году. 4 команды выезжали на первенство РСО Алании. Там мы заняли 2 третьих места, 1 второе место, и команда «Иролимп» в 4-й раз победила на этих соревнованиях. Ерысты хайад райстой чысыл гимнасткӕтӕ алы ӕмӕ алы кары. Уӕд дзы 5 ӕмӕ 6 аздзыдтӕ дӕр. Уыдон ӕвдыстой спорты ацы хуызы бӕрзонд ӕмвӕзад. Сабитӕй алкӕцы дӕр тырныдта, цӕмӕй йӕхи хуыздӕр равдиса ӕмӕ бацахса уӕлдӕр бынат. Фӕлӕ ерыс у ерыс ӕмӕ ӕнтыст алкӕй къухы нӕ бафты. Уымӕ нӕ гӕсгӕ хайадисджытӕй алчидӕр райста бузныджы гӕххӕттытӕ. Уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Ацы традицион турнир ӕрвылаз дӕр ӕрбамбырд кӕны тыхджындӕр спортсменкӕты ӕмӕ свӕййы ӕцӕг спортивон бӕрӕгбон. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ныр дӕр бантыст бӕрзонд ӕмвӕзадыл йӕ ауадзын. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 6. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 6. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 12 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.